Chapitre 1. Trop jeune Quentin, viens. Le petit déjeuner est prêt. Et voilà, ça commence. Tous les matins, maman m'appelle pour prendre le petit déjeuner. Tous les matins, je mange mes tartines, deux tranches de pain, du beurre et de la confiture. J'adore la confiture. Quentin, ne mets pas trop de confiture sur ta tartine. Et voilà. Tous les matins, c'est la même chose. Impossible de mettre 2 cm de confiture de fraises sur ma tartine. Maman voit tout, c'est terrible. Après, je bois mon chocolat chaud, avec trois morceaux de sucre, bien sûr. Alors, je pose ma main sur la boîte à sucre discrètement et je l'ouvre sans faire de bruit. Quant à un morceau de sucre, ça suffit. Maman n'a pas seulement deux yeux, comme tout le monde. Elle a aussi des yeux derrière la tête. Elle voit devant et derrière. Maman, tu ne veux pas être espionne, détective Quand je dis ça, maman ne rit pas. Maintenant, vous connaissez mon premier grand drame. Maman n'est pas drôle. Elle ne rit pas souvent, elle est toujours un peu triste. Et moi, c'est le contraire. Tu es comme ton père. Le problème « C'est que mon père est mort. »« Alors, c'est facile de dire, tu comme ton père. »« Ah, ton père, ce héros !» soupire maman. Voici le deuxième drame de ma vie. Mon père est mort, mais c'est un héros. Je ne sais pas pourquoi, je ne sais pas comment, mais mon père est un héros. Quel héros Un superman Un astronaute Un footballeur Quand je pose des questions sur mon père... Maman dit toujours, tu es trop jeune. Et voilà le troisième drame de ma vie. Ma mère pense que je suis un bébé. Vous imaginez J'ai 12 ans. 12 Pas deux ans. Et maman me répète tout le temps, tu es trop jeune. C'est vrai, je suis petit pour mon âge. Tout le monde pense que j'ai 10 ans. C'est terrible. Elle répète aussi, Quentin, c'est l'heure, n'oublie pas tes clés, travaille bien. Quelquefois, je rêve la nuit. Maman a des yeux partout et répète les mêmes phrases, comme un perroquet. C'est un très mauvais rêve. Enfin, je pars au collège. Heureusement, je retrouve mon copain Jules. Jules est comme moi, il a 12 ans. 12 Il est sympathique et il râle contre ses parents. Mais Jules est aussi très différent de moi. D'abord, il est grand, lui. Ensuite, il est mauvais élève. Enfin, il a deux frères et une sœur. Et sa mère a toujours le sourire. Et moi, j'ai une mère triste. C'est normal, Quentin. Ta maman est seule. Elle est triste. Me dit la mère de Jules. Normal Pourquoi Tu es trop jeune pour comprendre. Et voilà, elle aussi. À 12 ans, je suis trop jeune. Je ne peux pas comprendre. En réalité, je comprends très bien. Maman est triste parce que mon père est un héros. Enfin, non, parce que mon père est mort. Donc, la solution au problème, c'est trouver un père. Euh, un père pour moi et un mari pour maman. C'est très compliqué. Trouver un père, c'est peut-être possible, mais trouver un héros. Où Comment Bien sûr, je ne parle pas de tout ça à maman. Imaginez un peu si je dis ⁇ Maman, je cherche un père. Euh... Non... Un mari... Euh, un héros pour toi. ⁇ Rappelez-vous, ma mère n'a pas le sens de l'humour.